to pini ada nili hemalong nili PSLC ex candidate lo non ke BJP lo non pini nang tum na daka prangsi media aporte tum te ba aport nang tum kan ka churu pajir lo basi pini ada nang cetong gundo la pualang ke dhorom teron alang ke PSLC ex spokesperson lo non BJP yang dun jual pasalang ke PSLC spokesperson lo apa ni dia ke ex candidate lo non ke BJP lo japan ko alang tumbang ke members lo lembarim non tum lembarim matum saja masih pini labangso media nang kahang nang kok alam tegala pulo arni sini nia prang dak cintong along IPSLC CC committee a presiden akahai long kiram teron niliphan kalili kalanglang alam niliphan arbok lo nili IPSLC ci open BJP dam juilo for tarik kripli non ke dam tang tarik kripli arni sinili officially letum kaching honai CM Dr. Tuliram Ronghang lapen ke letum kaching honai nona MP lapen ex MP lapen CM ya mangno nili tum bang ho nili tum halda BJP join dulu officially ase halasu ke join duna joine dak cintong along IPSLC ke bobji angring thet tamlo lasuka phire joine si cintong IPSLC a committee amepu akai long kiram terona bangke niliphan kalili kalang lang sinar bogdun nang karbok dun alang thigala puhelo BJP dun po our side long lote amarni party pensi fuji posi nilika ninje posi alang li akai long kiram terona bangke ni thanar bok lo lasi lapuson kalili kalang lang nili ninje long le pinalam kalili kalang lang nang karbok hap po bangke inut leader pulote chok chedeji lapuson na bangke ahok alam si ninje nai yung sa ahok pet alidar yung sa lang li chikrongji lonte ahok alam si rada phanthani nili ninji long le pinalam alang li narbok thabrat ke chokche lasi nili tum sorsaing tung te athema IPSLC ing dukpig lang ki haji ta gali le tum ka sorsaji akam masawi BJP dun jo istani tum ka sorsa ponji akam masawi athe ki haji party gali lasi kopia posi nona bangke nili tuma phanang sorsa dun det lopot nona bangke li tum mastame IPSLC ci open BJP kopia posi dun nang kokma la salam the bangke nili tum hu nang kokko lasi lahelo IPSLC ke damtang nili tum chupiduglo nili hello ke klem barim ke klem ke cheng lin cheng abang pu nili hello emethang duk det boy det ave det pen satame nili tum ke klem chupidug pen rap det satame nili tum pang room lo la pen ave det satame ke damtang satame nili ta candidate arjab dun lo ahok pet sinang jaji bon posi nili tum ta chitu dun lo bon sita apia bangai kopilo central committee ameku akha jai ka thar alang li kachuma thatwa bangke APSLC asongja angbong hiyansi kache sorsa niu salong si kachipi kache sorsa kachiputot lason si alang lia bangke ni tum hanang jarong lo lapen ang tong ing tiga thara group ujai ka thara group laposon si alang li taxi alang li tim ni hasonang taxi alang li media thing no stame alang li party si vet ang bong si kapre party son chi tin si alang li kalili kalang la alang li arbok lo alang tum party hijan leader yan ang bong si alang li arbok lo jumeme juma kalili kalang lang si alang li arbok lo la sila puson party hijan songja hiyan ang bong kacharbo kachu bohong kachi plak kachi plek la sona songja long li tum dudun thek lalo eson na bangke non tribal pen ilitum chupa hilo nai kichi ke biaso pen chupa hilo nang ji ilitum alang tuma but nang ne etum tribal abut nai posi alang li ke dam tangar ni nang than lo nang than sa hok lo bon posi ilitum ta matha dun lo ki juda por ke la pugli det alang li bangke
hala lorin ti gogoi okil gogoi ke hai tum wang amar alang li pan pedok pondon lo alang li Indian Airlines along dam lo hada ka bangke abonggali abehari akichi aso penang party thu toilo ke juda banganil tum han pilo nang epu non amake li tum kichi ke be abuta pangrom pondru bana wapak sin tum hanang thanrong lo lasi lapuson parlinlin parlo lu nang ki jalong abangke nili tum dudu thekte lasi lapuson parlinlin parlo lu nang ke ja joinisi nili tum abangke EPSLC la leke haji ta kali lapen akam kichun jita kali unil tum mathasi nili tum EPSLC ci open nil tum PGP non ruling government along nil tum ruling party along nil tum ching bidun lapen dolang alang li lapuson meeting wang lo pote hadake angtong 3 thara putu tarik haladake amo angtong 3 thara group fan meeting hangri lapuson lok si kedam tang tan tum fan na pin khat lo bohas da chakri la son sin tum fan na pin khat lo lapen longbok kedam tum fan bohas chakri pan sin tum fan phun sta nang kollo nang than lo la son lo lapen longbok kedam tum ke BJP long में से पैसा के बांधता हूँ RSS लो ताहूँ बोंगो सेना लो ताहूँ लासोन से आलांग ली ईर दुल्लो लासी लापुसों न बांके पारिलिन पारो लो लो बांके निली तुम दो दुन थे उसी निली तुम EPSLC पेंची उसी BJP लोंग दुन नंग कपलो लाह आलांग ली के आजात लोंग ता आलांग ली के अनुवेद चिपे थे दे अनुवेद चिपे थे दे आलांग ली के सिटिन असोंग लोंग फंदा चारबु आंग लो हम फांग असोंग क्वान मकेदो KSA पेंचेंग लो ऑर्गेनाइजेशन क्वान मकेदो आलांग ली के चारबु दुन आंग लो किपुसी ट्राइबल यूनिटी ट्राइबल चिंगरी नंगजी एतुम खेसुआन चिंगरी नंगजी पु आते चिंगरी नंगजी ते गोपी पोसा लांगली गोपीसी आवर ऑर्गेनाइजेशन असोंग बे दालांग ली चारबु लापलो लापेन के पेपोसी सोंग सी पार्टी से लीडर बंग तालांग ली का चारबु आकामालांग ली क्लेम लापलो नंगजालिन लापलो लसी लापुसन केजा थाप केजा प्रो सोंगजा लोंग बंके पार्लिन पारो लो बंके आलोंग सोंगजा केजा पार्टी लोंग बंके तुम दुदु थे पुसी निली तुम stame mathapa me pasi निली तुम non EPSLC long ke claim active patu निली तुम EPSLC penci osi निली तुम BJP dun lo kasi dupi gala non alang tu makai long kiram terom dak cintong EPSLC ya meipu stamen panapulo inuta ponon e pon unma ponon e make non MP relief bipo so joining program bipo hala daksi alang nang thegonong po lasi dak cintong long bangke nili tuning rilo through media pe nili tuning rilo EPSLC long ke do arat am setame ilitum kamang hudu nai akama velo EPSLC ke haijia party takali lapen ki unama se un e rada athe ilitum dak lak krihinia population ang bongsi ilitum ladak kar bianta kachingri long le kachu bhong pon lok polonte kopusi ilitum ka haipo suri cap in coinat long lok second division ke long lok le election long e ke chogi gali lasi la sona long abangke ilitum dudun de dat nai nili tuning ri lok dak chin thong along lapen kar biang long adang EPSLC tum stame ake hai jaiga thars asang ho ke ja a party EPSLC long bangke chi udun lapsi non ilitum ruling along non ake hai ilitum ka ching honne CM tuliram rong hang ke claim ke dam ke me lapen ke longri longpat ka paching thura side along ilitum chirap chitudun si akimi usi nilipuji ya pe ilitum chinilo alang li ke ja kam chungche puge ilitum non ke dam ta ilitum theklong alo athema alang li case ki pi soni son thomlo alang li non tribal ke election thulong le palang li case pilo Pawon Kumar right la he ya Ajit Kumar de alang tum pan case alang tum aputha case pilo sita case hailo ma pini kan nerkep sekep pa erlo la sok case non in summary sonak thak selang li council voter list long pen ke cheke biamen than enang jipu alang li Guwahati high court case pilo tahala sok case ta pini da council so draft that pen pini ha Gornorari deng doko api gornor approval pipe pu ta pipe dat ni tum case pipu alang tum pi hailoma pini pipe a case pu ansi damjulo ta pen re-election ta dupu pu cekleon trok angbong dupu pu non cekleon trok alini kan hini non par elo dolo malase isi nak a case ki pita alang li chupicun thek lasi
pipo pang samri la puson la si ili tuma bangke karbiang long ke kroy IPSLC fan ke kroy arab an ke ili tumang hudun nang nelo non ruling go falong ili tum ching bedun pen BJP along chipa ok dun pen ili tum kaching honai CM tuliram ronghang Dr. Tuliram ronghang ke claim ke dam ke me pen tim karbiang long ke claim ke dam ke me ka paching thura sai long cherap dun rong sa ke me usi nili ka du ka be karbiang long IPSLC arar phanta nili chuning di nang le ko pia ning che thesi BJP long ke join lo la bang nili ning che thekela hello ili tum non ke dam tang same kaching thura war side non chin thonga war pusita ke dam tang ania bangke non il tum tawar ave la high school ave non ke school stame da habai ti long stame central school na kimlo la pen tawar stame non chin thonga kroi put adi ke non selam bom lo la high li tum phanta nang rab lo la pen batai sike munit tumen men claim da don esita alang li claim chet pen non kaching thura war side lang li claim bom lo la sui ning kang sam do si du lo la pen dona ili tum dak sik sidula long ketok do dim bang hala hello alang tum pulo non tribal atum election thulong le tapen vote jog long le pasi alang tum pulo APSLC ak hai jai ka thar asang hupen alang li prosar lo sida me sik sidula long ketok do je permanent resident akiche so an ke election thulong vote jog long wala dak do lo an ke long se voter list long amen du tang nok lo te permanent resident la son chiplang det la si alang tua phan ke than je phan ke ili tu men than truk ji pe ke akisung do aposi non ake hai ili tum ka ching hon nai ake hai CM Dr. Tuliram ronghang alang li kamat ha bangke isi ning ki doga bangke la hello alang li non chukadam tang song trophan accord ka che tok japon si haladak sit thong kepra pli tribal phan ST phan reservation alang li bilo bidet lo la sonak thak sa hala sit kep abangke dak tribal ta thurong non tribal phan pidet ko selang kapachethang IPSLC to pachethang sistame hada ka bangke tribal non tribal ta thur jamlong kusi kitu tasimon second step abangke etum chesong pen claim pen lo de second step abangke hala sit kep along sistame sit pho bangke ST phan reservation lo te sit pho si hala tribal pen non tribal thur jam la son si alang li sitame ala son si matha ponji pusi nili matha athe nili tum theklong lo Tripura Autonomous Council pen isi high court long case pilo ye non tribal atum vote jok long le la pe election thulong le pa case pilo sitame ada bangke bang high court atum case amasi reject that lo hada ke pu pilo tribal non tribal atum election thulong le puke ke khang mas awe pusala da high court pen pangda lasi voter list along amen ke du la pen permanent resident an ke halada election autonomous district council along election thulong la pen vote joglong pusi Tripura high court pen ke la so alam pangdak lo lasi non bang ke Tripura along ta ya la son si mathalo alam bang la pulo edam tang bang ke sikshidun kos ko antong arnu kitok ne kitok te ne hala bangke nilita porhe pame melo banang khang lo proilo non stame non bangke nilita porhe pame lo athe mahala dak tribal ape non tribal ke thurji approvision ta hadak do lasi siksidul pangtang nang ne od nang ne po bangkali siksidul pen pangtang nang ji stame as a provision na teng pen dam si ilitum hala bang claim nang ko la bang ke damtang MEC election ho nang liphan tangka chuandet Tuliram ronghang along pen nang liphan ong dung chen thong along APSLC ke ya bang pu nang liphan ardi nang pipon pedet kupia joinela la ke ni liphan tangka chuandet ke alang tumang hu pen barchot la po bang chok ti alang tum approve pe klang thengni la mangke ko dak sini ga chuan na kupia ni sini ga chuan dama hala so approve ke dami ak ili tum ka cheng honai CM Dr. Tuliram ronghang ahem nili damlo nili press meet piat lo lage chinthong arat ki sung ke boy towar ka ve me lang ka ve hospital ka ve school ka ve alam se nili kudam se nili press meet chi piat lo lapen dake chinthong la APSLC a president lapen secretary ta hala suhut press meet ki pi hut bang lo na chetong don lo ase hala sut clear alam se nili pulo hala sut clear alam se pulo nila so pharmacy ching kidam pulo ante nila press meet pi det pen ke news klang det pen ke ante BJP tum a replies doluma
Jela ke kali tuara lam le nang ke pu kali na ching ki kali BJP nang adun lo la ke BJP si na chi pa og no pu a replies piluma ave people no lagi ni lihala sur ke BJP lege dun kali ya pela isilo isia bangke ake hai long kiram teron nil phan isina karbok dola MEC election ke tang pensia me hem ke dam pen hut pensi EPSL sia long than pet lo ko sing ni than ne tu sitail tum ke dam tang December achi close ta men li dak lang tu ko pam along ta ni meeting dun la pen hala su hut press miss ta ini lo alang tum han ta wang lo la pe alang tum sita me hala ke dam tang an ke alang tum sita me ni phan meeting hai ta na hang no bom ni li ta chitong dun bom gan ke gasila he alam bang ke nili phanang karbok ta poisa chu endet hopi mit ho lai bang ke nang karbok ta laga approve piklang e pulonte ili tum laga ka bisas ya kam ta we nili pini ha Kolkata dam lupu alam ning ye choda choke deji halada approve si hada Kolkata ajab tam lupu hala so approve si piklang na ko so taksi nili phan poisa chu endet pu nang karbok ke alang tum ang hu men si barcho approve ke rap phan piklang le la si la son abang ge tham pa mang hu thap te de nei ko bang se nili hin pen chunang rijong si rara phanong si ke japa meji leaders ake mesi chikrong ji plonte ile tum la son tham tap tham pru bang ke la son bang e kalidet nei ko se nili hin pen alang tum phan sta me chuning